W miniony weekend Łańcut zamienił się w miasto motocyklistów. Po raz trzeci zorganizowano tu bowiem Motofestiwal. Przyciągnął on miłośników jednośladów nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Przyjechali m.in. motocykliści z Węgier i Ukrainy. Jak zwykle przy takiej okazji główną atrakcją była możliwość obejrzenia stalowych rumaków, często w zachwycającym stanie. Było wiele atrakcji również dla najmłodszych uczestników, którzy mogli na przykład pościgać się na torze kartingowym. Brzmienie silników jakoś współgra z metalowym, mocnym graniem. Nic więc dziwnego, że na festiwalowej scenie wystąpiły grupy reprezentujące mocniejsze odmiany rocka, wśród których był rzeszowski Monster, którego muzyka towarzyszy oglądanym scenom. Everything tonight.